Hayırlı kez kadir dostlar, vakit kulasan yazılmışlar sılbırı. Hem bizim bugün studiyanın konağı köpten kötüp alınған bildirli, danlıklı şahıs, Baskırstandığın xalıq şairi Miftahittin Akmolla hem Hediye Devletçin ismindeki edebi premiyalar alıyatı. Baskırstandığın at kalanған sanat işmekeri, Paçot bildiği ordeni kavaleri, danlıklı jurnalist, tanılған publitsist, legendar baş müharrir, ruhlu deputat, zatlı, kotlu, bereketli, ziyalı, zavuklu, hıklangız, birden-bir Gülfiye Alnagül kızı Yunusova İzilbayeva. Hal mıhıl Gülfiye bay. Hoş geldiniz. Sefer kılıp, yeki kunak bulup, bar kıytganan bizge kilhinder. Nindey tatu halık, gurur halık, zatlı halık iken dihinder. Büyük halıktın biz balaları, bizde kut hem bähit tapındar. Başkırtlardın küngil yaktılığın ilderine alıp kaytındar. Bugünkü bizim tapsırıda Gülfiye Yunusovanın icraat sırrı bähit tamgağı turmuş kıssağı hem onun gümmen dostları ruhiyetinin baksağı. Gülfiye apay buna şunday matur hükümlü kişiler hem bir kimde aşanmaz Күп мұғымыр өткен, әйт хаманда шулық қығыз, мұна бүтәгізі, яшігіз, дәртлігіз, етегіз оңғанығыз. Меңе тыңғылық бермей бұна ұшы китап, илхам язмыштар. Һәм ұшы иентықта бұна әр біргі тұрғандала Гүлфия ханым шул текілі матур, ескеткес очерктар, әсілер, интервьюлар язған. Ұшы ешті. Ештерге біргеhez шул текілі оңғанлық, тілбір талантлық кәлем. Бұна несік арымайығы бір кішілі 20 kişiге тұрырлық, шул тіклін фидақарлық, тыңғыд қызмет, ұсталық. Гүлфия апай. Ол үшеуін әлі ол. Әлі бірі сықты, үшеуі сират күтіп ята. Бір үйренгіз тибетейік мекен, ол көңілге баласақтан халынғандар енді ол. Яңыз. Бұна ішемейсі тұрып болмай, несіктір ол қанға хінген, кімгәдір, нендейдір, Yılı hüvüd eйтке келе. Олардың ижат кішілері турасында бетінде бұл kitap. Оны әдәби музей сығарды, грант отып. Гүлдер Сабитқады Мұратова етәксілігінде ие. Бұна әлі тағын шындай екі kitap. Ол көбірек те болар ені. Үшеуден де артық. Бұл хәкелешме? Бұл хинен китабыңдың илхамлы язмыштар китабының Yine bir üstünlük yağı var. Ömür boyunda yığan bizim haktaki kalemdeşlerin hakkındaki fikirlerinde bir nüktege, fokuska toplayan kök toplap, şunday kitap çıkardın. Bu bizim yazmışta hem hinin yazmışında. Şulaydır. Bizim yazmışlar elbette birge urilip uçken indi. Bir neyde kurda birge aralaşıp yaşayan kişiler biz bit. Әлі мен ультурала ойламағайным әлі ол. Сынапта, һедің бүтөді турасында ошо китапта сыққан екен. Илхамлы язмыштар. Мен қабаттан баранда оқып сықты, мына Кәрим ағайдың өзінің жазмышы, ескі қыз қаһармандық бітінде, Әсәхенің атағының туғандарының бір киноға тұрышлы yazmış. Gönül apı Yakupova mına şul tükülem meşakkatli ağır yazmış. Uşuk Gafir'inde yaşayan turmuşu onun rayongesinde işlevi, öfüge küskülleri bana бұл da uzuna göre bir ruhi esse. Batırlık. Şuluk sütlananın matırlığına tanıtına dağın yeri. Hem elbette Günazdın, Yaşterdin icadına şul tükülem ihtibarlı. Şul tükülem yarattı. Ulardı anılap, ulardı hürmetlep yazgan bana bugün günde mine kala bu bir kere görünüşler bitinde. Ayrıca interview janrında balakını kişinin yaratmayınsa, hürmetmeyinse işte bir adı bulmayayım. Bu jurnalistler için, başka jurnalistika için oku esbabı. Bunda bir diş tam tayıq sınıflar için ben okusular. Hükmet kehile var, yönelişle var, matur başka dili var elbette. Indik
Бана мен үзем баласыктан беләм, Азат хатын журналын Казанда битендә һәм Башкортстан кызы журналы Гөлфия Юнусова. Бана мен итә калган ошо ике Казандагы ике мөхәррир Фирапа Бадретдинова һәм Роза Туфетулова. Аралашып яшәнек. Яшәнегезме? Нык аралашып. Һәм менә укыйм, уларның хакларына шул тиклем мәкаләләре, очерклары, интервьюлары. Газетта битендә мин халык шагыйре, мин баш мөхәррир. Ни өчен бәләкәй ошо кабдарға барып интервьюлар бирим ди битендә. Менә улар да Гөлфия апай кебек кешеләр яратып, хокланып, кешенең талантын баһалап, яда белләр, язгандар һәм шул тиклем рухи мирас калдыргандар. Сөембикәләр менән әле лә хезмәттәшлек дәвам итә. Улар безнең юбилейларга киләләр, безнең форумнарда катнашалар, без улардыкында катнашабыз. Ысынлап та бу нисектер улар безгә һеңлебез дип карайлар, чөнки Сөембикәгә 100 ел, ә безгә 50 ел булды бит инде. Бердән-бер редактор ул һәрбер үзенең сотруднигына, хезмәткәренә юллашкан. Бер вакыт Рәсә белән мин фатирга күптән ул гариза ята инде. 2 фатир бүлергә булдылар, шулай бит инде бит. Шуннан Рәсә яшәй, Рәсә Пайкуатова. Рәсә Куатова, ул яшәй проспектта, ә мин Черниковкала. Красноусольскийдан килгәнгә бик күп вакыт үтмәгән. Иптәшем дә сиратта тора, мин дә сиратта торам инде. Гөлфия Нагылна миңа әйтә инде. Гөлнур, мен һиңә бик үк обещать итә алмайым. Бына Рәсәгә ныклап юллайым, чөнки ул күп елдар эшләйти. Шулай да һине лә спискка индерәм әле, берыңгай. Әгәр дә эләкмәһә, үпкәләмәһең ди инде. Гадел. Гаделлек. Шуннан мин ысынлап та барыбер иптәшем дә сиратта тора бит инде. Ә шундый вакыт теге буш фатирларның беткән вакыты инде. Бәлки без иң адаккы фатирларны алып калганбыздыр дип уйлайм. Шуннан Явап килде мэриянан инде. Ул вакытта горсоветтан инде, кала советыннан. Миңа шул ук Черниковкала, Рәсәгә тоже Черниковкалама инде. Һәр хәлдә безгә кирәкмәгән. Минең 2 бүлмә булса бар бит инде Черниковкала. 3 бүлмә шул хәтле ердән килергә. Шуның Гөлфия Нагылна был явапта каранла. Юк, булай булмай. Нисек инде ул тип өлкә комитетына китеп, Беренче секретарьга кирип, мин бuna МВД мәктәбе дигән тукталышта, Рәсә профзаболевание дигән ниде тукталышта һәр хәлдә үзәктә дип әйтәйек инде. Фатирлар алдык. Берәү булһа, ана юлларын биргәннәр алыгыз, алмагыз, алмагыз дип әйтә. Менә бер күз. Ә ул юк, барыбер җиренә җиткереп, киреннән барып, хезмәттәшләре өчен шулай киреп һәр хәлдә без Мин бәхетле. Мин ул ишектә аскан һәйн рәхмәт әйтәм бuna, ысын ихлас әйтәм. Чөнки шуннан һәм күп тә үтмәне, иптәшем вафат булып китте. Мин ана шул Черниковкага торып та калган булыр идем. Кем белә? Рәхмәт. Безгә зур рәхмәт. Шуңа Гөлфия апай һаман да яп яшь. ул минең редакция җитәкчесе буларак бурысы мине. Мин атнаһына берничә мәртәбә барып урайым, ысын әйтәм. Унда бармайынса, минең илһам килмәй дип әйтеп булмай. Унда бар һәм илһамланып китәм. Яңынан яшь сагыма кайткан һәм бик матур каршылайдар алар. Апай дип торалар, ничек бармай инде. Кадим агай. Бына укыйм да һәм ышана алмайым. Бына шул тикелем ул дәврдә бит инде матур дәртле, акыллы башкорт шагыйрьләре килә бер буын ки булып, бер төркем булып. Һәм Гөлфия Юнусова барыбер аерылып тора.
Bir gün akşamagan, o vakit birinci, in yaşı, buna ondan hergene ettiler, Gülfiye Yunusova in yaşı. Kitabı 12 yaşında, deputat bula in yaş sağında, hem başı ordinala yaş vakitinde bana kupter mağayanda kabul bütmegenler, kupter tünder boyu yukarımaz dışın şayratkanlar, kupter güneşkenler, ama hep onu kabul etkenler, bana onun bulmuşun, talantın, tanıgan haqıd hem başkalarına eğitebilgenlik ödegidin şunday yürüdegidin hem abraylı fikirgidin. Eydegid. Gülfiye bizim eli istuin saqtavıq bizden alda kitap çıkardı ol. Mine eli 3 gün öteyen kitabı sıktı. Şulaydı. Üstün sakta 2 kitap Istuin sıkıldı. saqta iyi. Eli biz okuyup yürüyüz yukarı kursta olar saqtına 2 kurs tügen. Şuğa ne iktibar ettimin. Bu mucize nimege belli buldu eken. O zamanlarda sınzura, yavhıl, şunday abraylı ağaydar, yazısılar, tarapsan, usaldar. Eli ol mektep yıllarından okile. Mektep yıllarında yazgan şiirlarına birincisi bulup Rami'ye iktibar etti. Rami Garipov. Ol hat yazıp bibergen Gülfiye'ge. Şol tiklem ümit bağlayayım degen. Lakin tege şiirler yazıp havalanıp gitme, başın eğlenmehen degen neler de var, iskertüler de. Şunu tuttu bit Gülfiye Aznagul'una. Ol şiir kisellerinde Başkurt Devlet Üniversitesi'nde şiir okurga tribuna oğa söz birheller. Ol sıkala mine bara eski. mine eli bara üsküne min bit eli kiskine. Onlardan hilegen anlamayım hiçkine degen hüzde ol balalar tavuşu menen okup biberhe zal alkışlay turgayны. Men şunday saktardı men hatırlayım. Hem bu talant din boyundan halkınan hatta esehinen kile mena şunday ular üstüre algandar onda ruh büyüklüğü hem yerli munglu көңіл. Kadim ağay, bana Gülfiye Yunusov'da etken sakta şunday sağıştırı. Bana nazlı Gülfiye, semli Gülfiye, hisli Gülfiye, hem usal Gülfiye. Yanis etken sıfatlardan bütüyle Gülfiye Aznagul'un var. Onda sayalık da, batırlık da, maturluk da, mung da, көңіл daryağı, көңіл hisleri bütüyle bulganға көре ol yengip çıkaldı deydi. Mına şunday ağırlıktardılar.
Мына ягымлы, яқты йөҙлө, алсаҡлык, инде шул хәтлем. Күңелгә шунда уҡ ҡояш сымаҡ килеп инде. Аҙаҡ бергә эшләгәндә, мына уның ярҙамсыллығы, миңә ҡағылған ярҙамсыллығын әйтә алам. Ә бит бөтә республика ҡатын-ҡыҙҙарына килеп төшә хат, шундай ҡатмарлы яҙмыш тураһында, йәки көнкүрештә йәберләнеүе, иренән туҡмалыуымы, шундай мәсьәләләр, ҡатмарлы мәсьәләләр инде. Берәйһен ебәрһә лә була бит инде. Юҡ, был бигерәк тә ҡатмарлы. Үҙем барам әле мин, үҙем быны асыҡлайым әле тип, һикереп, уже машинаға ултырып сығып та китә, һәм хәл итеп тә ҡайта. Сөнки аның һүҙе үтә, ул ваҡытта уның әллә нисә китабы сыҡҡан әле, ул ваҡытта 84-нсе йылда шулай бит инде. Шағирә булараҡ абруйы, шунан журналдың абруйы бик көслө ине, ул партия орган, өлкә комитет журналы ине инде. Барала хәл итеп, һәм уны контролдә тота ине. Раевкала уҡынып бит инде мин шул ваҡытта бер төркөм яҙыусылар, шағирҙәр, бер төркөмдәштәр килгәйне. Рәшит Шәкүр, Риф Туйғонов, Риф Мифтахов, Әхмәт Сөләйманов, Тимер Йосопов, бына шундай кешеләр практикант булып килеп, мин дә шиғыр яҙғас, анда Башҡортостан пионерында ғына һәм район гәзитендә сыға ине. Өфөгә алып ҡайтып китте Рәшит ағай, яҡташ булғас инде ҡыуанып минең китабымды, һәм шул ваҡытта бүлек мөдире булып эшләгән Рәми Ғарипов, ул миңә хат яҙып ебәрҙе. Күп тә үтмәй, Рәшит ағайҙың баш һүҙе менән сыҡты. Ул бар миндә, таныш булығыҙ, яңы исем Гөлфиә Юнысова тип, гәзиттең ярты бите тулы шиғырҙарымды баҫып сығарҙылар. Ул 9-нсы класста уҡыған бала өсөн ниндәй шатлык һәм өҫтәп китке килә. Шул осорҙағы ағайҙар тураһында дауам итерегеҙ фекерегеҙҙе. Шул тиклем рыцарь булғандар улар. Егетлек бит инде ул. Шул үҙеңдән йәш саҡ әле ҡәләм тибрәтә башлаған әле күрмәгәндә иғтибар. Ул быуын үҙенә ниндәйҙер бер үҙенсәлекле бер быуын. Шул уҡ Рәшит ағай, Рәмей ағайҙан да мин, Мостай ағай. Мостай ағай, ул ғүмән, миңә лә әҙерәк уның иғтибары эләкте, һуң килһәм дә тигән шикелле. Шундай егетлек уларҙа булған. Шағирлык ысын мәғәнәһендә ибет. Менә Мостай ағайҙың бер һүҙен, мин хатта яҙып килтерҙем, боҙоп ҡуймайым тип. Гөлфиә Юнысова тураһында яҙа. Уға ғәжәпләнеү һәм ихлас шатлана белеү хас. Ул үҙе лә әкиәттән сыҡҡан һымаҡ тойола. Ул бит шағирә тураһында шундай һүҙ әйтеү, уның шағирәлеген, уның шәхесен, ғөммән шундай юғары итеп баһалауы бит. Ҡәҙим ағайҙар быуыны бит инде ул. Был уның вәкиле. Бына әҙәбиәтебеҙҙең үҫешен улар үҙҙәренең шәхси бурысы тип ҡарайҙар ине. Һәр беребеҙҙе бөртөкләп, бына эшкә алған саҡта кем армиянан ҡайта, бында туры ҡайт, эш табырыбыҙ тип, алып ҡалып, уҡырға керетеп, бына шундай быуындар белән аралашып йәшәү. Әлбиттә, беҙҙең йоғонтоһо булды. Һүҙ ҙә юҡ. Бына шул уҡ Зәйнәб апай, Фәүзиә Рәхимғолова, Кәтибә Кинйәбулатова апайҙар беҙгә теге беҙҙең уйыбыҙ мәктәптә уҡыған саҡта яҙыусылар ирҙәр генә тип хис итә инек. Әҙ ине бит инде улар. Бер нисә генә бөртөк. Шуңа күрә уларҙың әҫәрҙәрен уҡып, ҡатын-ҡыҙҙар ҙа яҙыусы була ла икән, мин дә яҙып ҡарайым әле тигән уйҙар ҙа тыуҙы бит инде. Мына мында Рәмзилә Хисаметдинова бар, бер төркөмдә уҡыныҡ. Мына шулай. Инде әйін бына ҡалғандарын тағын һөйләшер. Элек бит инде бына редакциянан ебәрһәң шәлкемдәрҙе, мин байтаҡ шулай ебәрәм инде, мотлаҡ яуап бирәләр. Ә хәҙер яуап көтмәгеҙ тигән ҡағиҙә яҙып ҡуйылған хатта, шулай бит инде. Шағирҙәргә, өлкәнерәк шағирҙәргә, редакторҙарға барып эләкһә, йәштәрҙең шиғырҙары, тотош бына ошонда ошолайыраҡ, былайыраҡ тип, аҡыл өйрәтеп, ниндәйҙер тәжрибә туплар өсөн кәңәштәр биреп, ҡабаттан ошо урын эшлә тип, әле 3 хат алды мына Абдулхак Игебаевтан, мәҫәлән, шул быуын хаҡында әйтеп, өҫтәп киткем генә килә инде. Үҫтерҙеләр. Ғәмле хыял
Йөрәгендә назар тулы Башкортстан кыздары без. Еребез бай, рухлы халкым, дәртле, моңлы йырларыбыз. Усак ягыр, бала багыр, ил язмышын иңгә халыр. Башкортстан кыздары без. Халық менән осрашуга менә шундай форсат тыуды бит инде безгә. Киләсәктә бүтән урындарга Шул хакта Гөлфия Азнагуловна торып форумда әйтте. Снапта язучыларда күбрәк катнаштырыгыз нигә менә җәмәгать эшләрендә. Бүтән дә партия алмастар, әйтәк, Единая Россия партиясына. Ләкин эшкә бит бездә егә алалар. Бездә яшьрәктәр менә. Безнең үзебезгә лә кирәк. Гөлназ бар хәзер. Инде акыллы кинеме әйттегез, Кәримә, акыллы кине һеҙҙең. Юкка гына халык шағиры түгел. Был нимәгә килеп сыккандыр тием, был тәкъдим, сөнки элек-электән ядыусы һүҙе ул шул хәтлем ҡеүәт ине, көс ине бит инде. Әле бераз ошо Барырға килде. һүҙ нисектер ҡәҙере китеп торған һымаҡ. Ул бар ул һүҙ, әммә яңғыратылмай һәм әйтелмәй. Был тотоп алынды Гөлфия апай тарафынан һәм яңғыратылды, әйтелде һәм ишетелде. Йәш кенә көйөнсә Гөлфия Юнусова бөтә муллап буга бөтә нимә язмыш өлеше буга. Исемен дә, фатирын да, дәрәҗәһен дә, вазифаһын да, шулай бит инде. Орденын да. Улдары туа. Ниндәй улдары? Сәйбәһәтле. Менә ошо бүләкте, ошо муллыкты ул акланы. Шулай бит заманында менә бездә бит Фазыл Алиев бар бит инде. 30 яшында халык шагыйре исемен яуланы. Алды һәм бик күпләр каршы төште менә ул заманында. Һәм менә ул Расланны, безнең Гөлфия апай да менә үзенең иҗаты менән Расланны шулай бит. Гөлнар апай. Фазыл Алиева, Гөлфия Юнусова. Менә ике шәхес, ике хатын-кыз. Сифаты бар. Ул көнсөл түгел. Без ижад кешеләре бер-беребезгә кайһы вакыт уның ул көнсөллеге сәм дип атала. Biz şeyler bek de gururlanabız Gülfiya apay һеҙҙең менән. Һәм минең хаҡта ла ошо китапта булыуым, минең хаҡта шулай уҡ күңелегеҙ етеп, һеҙҙең күңелегеҙ киң, Гөлфия апай. Шуның өсөн рәхмәт һеҙгә, булғанығыҙ өсөн. Шундай күңелегеҙ, киң күңелегеҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Сәләмәт булығыҙ, һау сәләмәт булығыҙ. Язмыш бүләге булып тора. Әйдә киттек дим буйынан бик матур йырлай ул. Безнең тыуған яҡ бит инде, тыуған яҡтан алабыҙ біз икебеҙ дә илһамды. Илһам Бергә киттек дим буйына, дим буйҙарын һағындым. Һин бит һылыу наҙлы ҡыҙы, минең тыуған яғымдың. Һин бит һылыу наҙлы ҡыҙы, минең тыуған яғымдың. Афарин, рәхмәт. Дим бит Нәрләр хаҡында сыҡҡас инде әйтәһем килә. Бер ваҡыт газеттәрҙә, ғөмән радионан да шундай яҙыусыларға башланды инде. Тәнҡит тип әйтәйем инде, башланды түгел инде. Тәҡдимдәр һәм тәнҡиттәр. Йыр текстары юҡ. Бигерәк тә балалар өсөн. Ул әлбиттә композиторҙарға ла ҡағыла инде. Шул ваҡытта балалар өсөн 100 йыр дигән китап сыҡты. Ул ҙур бүләк булды балалар өсөн бит инде. Шунан бая әйтеп ҡуйҙым, йыр тексты яҙыу бик ауыр тип инде. Уның йыр тексты тип яҙмаһа ла, шиғырҙары, рифмалар йырлап торғас, шиғыр була ла, йыр була ла китә. Миңә хатта бер-ике композитор, апай, менә шул темаға яҙығыҙ әле тип әйткәндәре бар. Бик килеп сыҡмай. Бөтә кешеләр йыр булып китерҙә шиғыр яҙа алмай. Молодец. Дим буйҙары туғай, туғайымда ҡырлы ҡурай, аҡ сәскәһе илдә уйнай, әкрен генә көйләп йырлай. Моңло ҡурай, ҡырлы ҡурай, әкрен генә көйләп йырлай. Моңло ҡурай, ҡырлы ҡурай, әкрен генә көйләп йырлай. Әкрен генә көйләп йырлай,
барыбызга бәхет юрай, хыялларда туктап тормай, ерактарга барып урай. Моңлы курай, ырлы курай, әкрен генә көйләп йырлай. Моңлы курай, ырлы курай, әкрен генә көйләп йырлай. Оның тураһында мин Котлы куллы әдибият дип язып сыккайным. Ул үзе бүләк бирергә ярата. Шул хәтле. Ул үзе хыйларга ярата кешеләрдә. Ул шундай алсак һәм сылап та оның биргән бүләктәре бәхет килтерә. Шулай бит Гөлфия апай. Светлана, актриса буларак бына әйтәле, шагыйрә бит ул барыбер бына күптәр өчен зауык өлгеһе, бына уның образы, уның халыкка үзен тәкъдим итүе, уның бына имидж җитәгән бүгенге көндә стиль һәтнән ул шулай кабатланмас бит инде бердән-бер. Әлбиттә кабатланмас. Әлбиттә мин бүген дә әйтеп алдым. Гөлфия апа һезгә шул кадәр эшләпә килешә. Бына башка кешегә бәлки килешмәс ине, әмма ләкин ул үзенең эске торышын, бына кыяфәтен мин шулай унһыз күз алдыма килтермәйм. Гөлфия апа һезгә бик килешә. Бөтә кешегә лә килешә ул эшләпә. Аның эстән аны киергә әзер булырга кирәк һәм фасонын хайлай белергә кирәк. Без Мәскәүдә булганда переделкасына бар экскурсияга һәм һәр вакыт нисен барһаң, һәр вакытында була торганы Беллахат Нахмадуллина мистер менән. Һәм менә иртән ул бер көн бер эшләпә киеп сыга, көндез бер эшләпә, кисен бер эшләпә. Образ менә һәм менә һәр вакыт менә искә алам Беллахат Нахмадуллина һәм һезде менә шутым идер бар охшашлык. Ике талант әлбәттә шагыйрә буларак. Гөлфия апай. Күңелдә калган инде ул. Мәсәлән, мин бәләкәй сакта ук эшләпә киергә хыял итә инем. Уны минең ике туган апайыма ла алып биргәннәр. Ул бергә уйнап бер генә яшь арабыз. Шул эшләпәгә кызыгуым. Миңа бирмәйләр бит инде аны алып. Аны теге ул юк та ул кайдандыр кимдер алып кайткан уга. Һәм нидә кинолар карайбыз, теге классика. Унда инде дворян кызлары инде йөреп ята эшләпә белән. Шул минең күңелгә уелган, ә минең актриса булгым килде. Мин кирә язып та куйдым ул. Мин бит шәп актриса булыр инде санатта. 8-не бүткәс бында педушилишегә дип киттем дә һезгә кирдем менә хисне белән Рәмзия Хисамовалар төркемендә була яздым. Әсәем килеп алып кайтып китте. Актриса булмады мен ул. Ул минең хылыкты беләйне, мин ул әйтһәлә калайным. Ул әйтте 11-дә урта мәктәпте бит, минең бөтә хыялым һине урта мәктәпте бетерүең, урта өлкән апай буларак һинең арттан тугандарың китертине. Йөрбез бай елга күлгә, тәмле шишмә һыуларыбыз, шишмә һавы эсеп үскән, һау сафлыгы янгә күскән, Башкортстан кызларыбыз. Йөрбез бай урман тауга, юмарт ялан кырдарыбыз, урман таудай серле, горур, күңелендә Ю булыр Башкортстан кызларыбыз. Бергә ярата шул хәтлем осып, кунып, күбәләк шикелле елпелдәтеп итәктә. Анһын инде яшь сакта килешкәндер. Әле лә Әле ул теге килешмәһәлә үзең өчен бейин инде. Гөлфия апайның бөйдәрен караганда бит бына уйлап калган бит инде. Ул мөгайында турга тыйшылгандыр Испаниялы, инстигендә шул тиклем менә фламенко хәрәкәтләр унда, яки Аргентинала бына танго киткәс килешә. Шулай бит менә образда, амишара һәм хәрәкәтләрнең матурлыгы, ягымлылыгы, дәртлелеге килешә бер ул хис арттыру юк бunda. Минең ул минең шигърияттың бер өлешедер дип уйлайм. Ысынлап та бейгәнде караргала, бию көйдәрен тыңларгала һәм үзем бергәлә яратам мин аны яшерен батырын түгел, уның эше бит аның нисек килеп сыгыгында түгел. Иң кызыгы минең өчен шул, мин бейгәндә үземне кош итеп хис итәм. Менә бу нинди хикмәттер ул. Теге нык арыган бөтенләй аяктарды ла аталмаслык хәлгә җиткәндә бию көе ишетелһә, мин беймәй түзә алмайм барыбер.
Бына хәзер бит инде. Мин дә шулай Гөлфия апай. Шулай да. Әйе. Белә Я икән. торна булам, я бөркет булып, бөтә мына асыллар бөтә шундый кыянаттар онытылып китә. Шунда ук. Ну, бер биюде мин һич тә оныта алмайм. Ул теге безгә Рәсәй әдәбияты көндәре булды. Мин Башкортстан кызында эшләгәс, идара, Язучылар союзының идара ағзаһы булгас, гел генә төрле эштәр куша торганнар. Мин анда хатын-кызларды озата барам. Каядыр икенче районнарга, бына шунда Язучылар союзынан төрле өлкәләрдән язучылар килгәйне, Әбиәл районына алып бардылар. Улар инде кунак каршылай белә. Көндө күрһәтеп бирәләр халыктың тормышын, үзебез чыгышы һәйбәт әкис көне инде ял. Шундан ниндидер бер урманга алып барып, зур кәртәләрдән, бүрәнәләрдән костер яктылар. Ул күккә тиклем күтәрелә. Шул вакытта бейергә төшерәләр бит инде. Минең яшьрәк вакыт бейгә килгәндә улар да белә. Шул вакытта мин костер тирәләк зур нейде һикереп торып киң итәкле юбкала, кызыл юбкалар ул. Кармен, Испания, фламенко. Шул вакытта Назар агай Нәҗми төште миңа пар булып биргә. Минең ис китте. Ул шулай да кеше бер-берен аңлай икән биюдә. Уның һәрбер хәрәкәте, һәрбер ние тын да алмай безне каранылар. Мин уны бит озак репетициялар, айлар буе репетициялар яһаган кеше һәмәк бейнек без икәү. Гөлфия Нагуловна, ул вакытта мин Язучылар союзында эшләгән идем. Һинән күргәндер. Шун безгә шылтыратып әйттеләр. Унда һез бейүсләр ибәргән икәнлеген тиенделәр. Назар агай менә Гөлфия Нагуловна бейгән. Шунда эшләп итеп, мин анда булмадым, икенче районда. Уны дөрес аңлагандармы, кабул иткәндәрме? Аңлап, Дөрес аңлап, генә түгел, бейүсләрдә ибәргән һигел. Ни тиклем дәрт күтәрелеше булды тиенделәр. Һәрбер теге ние күгәнәге бейне агайдың. Мин аны шунда яңынан астым. И оңа пар булырга тырышып бейнем. Бына шул минең күңелемдә бейү тураһында шул тиклем бер матур хатира булып торып калган. Гөлфия апай, бер вакыт шулай мәктәпкә килдегез, шулай очрашуга. Безнең мәктәптә бик усал укытучы бар иде, мәрхүм хәзер. Виталий Талапсан да усал дип тәгә, Виталий Владимирович Калиев. Математика укытучысы. Физика, математика укыты. Унан без шул кадәр курка торгайнык, шул кадәр уның алдында без дер калтырап торайнык. Табигый күренеш, физика, математика усары бар. Гөлфия апай уны бейергә сакырды бит. Без барыбыз да авызыбызны асып, Виталий Владимирович бейеп йөри. Гөлфия апай уны бейтте. Ул беймәстәй кешеләрдә лә бейткән. Гөлфия апай. Безде язмыш ысыраштырды кабат. Киләсәккә улган фәһем һабак. Эзләмәйек ситтән һәйәүдә. Аерылып һәр сак ярала. Гомер буйларына әрнеп яна. Йөрәктердә калган йөйебез.
Гөлфия Юнусованың һәм Гүлназ Кутуеваның мына тавыштарында арбау көсі бар. Шул тиклем иркәләү бар. Шул тиклем моңлы тавыш бына. Әйтерендә без бер тугандар. Һәм бына нимә әйтәм киләм. Гөлфия апайның ысынлап та бына бәйүсе һәләте, актриса һәләте уның ижад киселәрендә асыла. Бына был ябай гына шигырь бәйрәме түгел, ул шоу. Ул бенефис һәм халык агылып килә. Һәм халык бына ултыра, әйтерһең дә ул бер дава ала. Бына һезнең шул тиклем арбау көзе тавышыгызда һәм шигъриятегездә. Һәм бына заманында Гөлнур Якупова сыгарды бит инде төштәр дигән бик хикмәтле, бик сәер һәм кирәкле китап. Һәм менә караем да һездә бар арбау көсе һәм Гөлфия апа шундый кулдары рыслы, котлы, караштарын шундый оском бар. Бына был яһәттән һезнең рух ныклыгы, берлеге һәм әйтегез сирде. Давалайһығызмы юкмы икегездә? Бар дә шундай кумар, магия, сир. Әйт, Гөлнур. Дағалауды білмеймін инде, мына ейәндәрем сирләп китһә, дұғалар, аяттар оқып, эш көріп, тынымды үріп, шул файдалы уларға илауынан туктайдар. Минең уйлауымса, Гөлфия апайдағы бар бит инде. шигырьләрдә барыбер дә халына дип, сөнки шигырьләргә халына һәр вакыт ошо шигырьне укыгандан һәм кеше рәхәт булып китә бит инде кешегә. Һәм ошо бөтә көс, ул һүз көсе. Кеше укып шундай дәрт ала һәм ошо энергетиканы ул тоерга өйрәнә. Шуга ла ул ошо шагыйрәләрнең бөтә көсе уның һүзендә. Бына мин кушылам һеҙгә. Шуның өсөн бит инде дини әҙәбиәттә лә бар шундай иҫкәртеү. Шағирҙәрҙе пәйғәмбәрҙәр менән бутамағыҙ тиелгән. Сөнки бик күп шағирҙәрҙең әйткәндәре тура килә. Күпмедер ваҡыттан һуң бойомға аша. Шуның өсөн ул һин әйткәнсә, шиғриәттең үҙенең магияһы, мәғиәһе бар. Бына нигә металл итеп китергән саҡта әйтәләр бит, мин бик күп кенә халыҡ дауалаусылары менән дуҫмын ул. Минең өләсәйем әйтә торғайны, Аллаһы Тәғәләнән бирелгән һәләтеңде тормошҡа ашырмаһаң, ятҡырып ҡалдырһаң, ул ҙур гонаһ. Шуңа яҙабыҙ инде, әһеҙ әйтәһегеҙ, нишләп әле булһа, уға ниндәй серҙәре бар һеҙҙең оҙаҡ йылдар ижад менән шөғөлләнеүегеҙҙә тип. Бына шулай беҙгә бирелгән, беҙ уны халыҡҡа бирергә тейеш. Бына шуға күрә ижад кисәләре тураһында әйтәм. Ижад кисәләре үткәрмәй торһам, миңә нисектер нәмәдер етмәгән һымаҡ. Мин уны күмәк кешеләргә шул шиғырларымды уҡып сығарғым килә. Шунһы ҡыҙыҡ, ниндәй нейҙә үткәрһәм дә, бына һеҙҙә шаһит бит инде, шиғыр кисәләрен, йыр кисәләрен тулы халыҡ була. Мин уларға шул хәтлем рәхмәтлемен. Шунан һуң мин уларҙанмы көс алып. Ул бит инде яуап, шиғыр өсөн рәхмәтме, теге үҙҙәре менән теләктәшлекме ҡабул итәһең. Шуңа күрә, шунан һуң бик ныҡ яҙып алам мин. Туйҙырҙы был ҡәҙимге тормош, эс бошорғос һүлпән йәшәйеш. Иртән торһаң, көтә мәшәҡәттәр, көндөҙҙә лә шул уҡ эш тә эш. Әйҙә бер көн бөтәһен дә ташлап, хыял донъяһына илтәле, ҡайнар йәйгә яңы аяҡ баҫтыҡ, ҡышҡа тиклем йыраҡ бит әле. Күңелдәр ҙә боҙға әйләнмәгән, ҡанатлана хистән, моңдарҙан, саҡыр ғына мин осорға әҙер, йәшлегебеҙ алған юлдарҙан, етегәнгә етеп әйләнәйек, таң йондоҙон күреп урайыҡ. Аппаҡ ҡына ебәк болоттарҙан икебеҙгә тирмә ҡорайыҡ. Бер аҙ ғына шунда торайыҡ. Назар Нәжимия әйткән бит инде, шағир, ул ижадсы, ул ҡабыҙылған домна мейесе. Һәм Гөлфия апай үҙенең мейесен бер ҙә туҡтатмай, ул
Төндәр буена ижад итә, дөрләп яна һәм ул ысынлап та дөрес эшләй. Шуның өчен ул яшь, шуның өчен ул матур, уның энергетикаһы шундай югары кимәлдә. Шуға ижад ул мөгаен дә яшьлек. Безнең бүген студияда бит өс шагыйрә, өсөйлә талантлы, өсөйлә халыктың яраткан катын-кызлар шагыйрәләре. Һәм менә минем күз алдымда рухи һындары өс шагыйрәнең тора. Фируза Әхмәдиева бик яшьлек киткән. Дина Патталхина, Рәмзилә Хисамиддинова. Рәмзилә Хисамиддинова һеҙҙең төркөмдәшегеҙ. Беләһегеҙме, менә Салат күпрәмәк менә уларның рухы ошонда булган кеүек. Һәм улар менә һеҙгә рәхмәтле һәмәк. Ошо шиғрияттың моңын усағын һүндермәгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәттәр һеҙгә. Һеҙҙең һүҙҙе ҡеүәтләп, бына ошо матур ҡыҙҙарға, шағирәләргә арнап мин бер шиғыр уҡыйым, ҡыҫҡа ғына. Шундай ҡыҙҙар була, матурлығы ҡапыл әсир итә йөрәкте, күңел ҡылы ҡапыл сыңлап китә, наҙы менән өҙә үҙәкте. Ундай хистәр йәйге ысыҡ кеүек, күҙ һирпкәнсә генә кибәлә, тик хәтерҙә балҡып китә, йондоҙ янған кеүек тирәләп. Ундай хистәр елбәҙәк ҡар кеүек, тәҙрәнән дә осоп инәләр, осҡонланып осоп инәләр ҙә, күҙ йәштәре кеүек һүнәләр. Шундай ҡыҙҙар була, матурлығы йөрәгеңде китә ҡуҙғатып, гөнаһмы ни, ситтән генә балҡып, илһам биреп барһа оҙатып. Афарин, ҙур рәхмәт әдемәбей. Ҙур рәхмәт. Бөгөнгө осрашыуҙы әйтергә мөмкин, бәхетле осрашыу тигәндә, Гөлфиә апай шул тиклем матур кешеләрҙе йыйған, бәхетле кешеләрҙе йыйған. Һәм бына һеҙ бөтәгеҙ дә бәхетле ата-әсәй. Бына Артур өсөн, Урал өсөн ҙур рәхмәт. Шул тиклем киң ҡоласлы беҙҙең замандың геройҙары ижадта ла, тормошта ла, эштә лә, һәм һеҙҙең ейәндәр әлбиттә. Һеҙҙең ҡыҙығыҙ Гүзәл Заһитова, итһылыу, талантлы, тура һүҙле, ғәҙел, әҙәпле, ипле улығыҙ Рафаэль, бына һеҙҙең ейәндәр дауам тормошта бөтөндә. Ҡәҙим ағай, инде ҡыҙҙар үҫергәнегеҙ, Айгөл өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Инде һылыу, бына бөгөн көндә була алырына Төркиялә, Азияла, ғүмән Төркиялендә шундай беренсе кино йондоҙ була алырына. Әммә ул ғаиләне һайлаған. Ләйлә, ул инде үҙе бер энциклопедия, ул беҙҙең башҡорт ғилеме, башҡорт журналистиканың табышы. Ике телдә белә, тәржемәсе һәм атаһының ижадын шул тиклем курслай, һаҡлай һәм башҡаларға еткерә белә, тәржемә итә. Әни тәнҡитсе ул, театр буйынса, музыка белгенсә, Ләйлә Аралбаеваға айырыуса рәхмәт. Һәм әлбиттә Рәмис, ниндәй данлы музыкант. Ильяс үҫеп Аллаға шөкөр. Шәүетендә һеҙ бәхетле һәм Гүназ Ҡотоеваның ҡояшы, уның шул тиклем аҫыл Рәмисе, шәүетендә табип. Бына йәндәр һау булһын, тәндәр һау булһын һәм рәхмәт Гөлфиә, булғанығыҙ өсөн булығыҙ, бергә бер булыҡ, йәшәйек. Рәхмәт, хайрағыҙ беҙҙең илһам ҡошобоҙ, һеҙҙе һоҡланабыҙ һеҙгә, яратабыҙ. Рәхмәт. Рәхмәт. Яҙмыш ситкә алып китте, өйөрөлдөрөп тыуған яҡтан. Тик тамырҙар тоташҡан бит, йөрәктә бит сабый саҡтан. Төйәгебеҙ тарта беҙҙе, һаман йәшәү һуты бирә. Илһам, һағыш, бәхет булып һөйөндөрә, сәмләндерә. Атай салда шулай инде, ҡайһы яҡташ, ҡайһы туған, ярай әле һеҙ барһығыҙ. Яҡын итеп көтөп торған, рәхмәт һеҙгә, һаҡлайһығыҙ тыуған ерҙең утын, ҡотон. Һәр беребеҙ ҡайта ала, минеке тип тыуған йортон. Рәхмәт һеҙгә, ил көн йөгөн иңгә һалып тартыусылар. Һеҙ бар саҡта яҡҡа ҡайтыусылар. Ишетәм моңдарымды, ишетәйем тиҙерәк
berəkdim Күпме әлі күрәһем бар Күрәйемсе күберәктим Айырмаһын ярдарымдан Күпме килер қолдарымдан Ашығамын тоқтатпағыды yolдарымдан Ашығамын тоқтатпағыды yolдарымдан Көтін мені яр хоядым Көтін мені алтын көдім Түйірдәрі